saput. Anggiat ma tutu marnini ulos saput on manaputi na uli, manaputi gabe, manaputi horas ma tu hamuna saluhutna pomparan ni amangborungkon. Unang bereng hamu amangboru di hapal ni ulos on, alai bereng hamu ma amangboru di aha rentaon ni hami hulahulamuna Panjaitan dohot Siagian. Jadi hupasahat hami ma ulos on tu ho amangboru, sai manaputi na uli, manaputi gabe, manaputi horas ma on amangboru tu sude pinomparmu tu joloan ni ari on. Ala dos tu rohamuna angka pomparan ni amangborungku patuhon adat parmompoon di amangborungku gok di gok ni ari on. Dohot ma dohot suhatan tuatua. Paling pargali ma inna na nitabotaboan. Ari ni pomparan ni amangborungkon do gabe molo dos rohamuna tu joloan on masipaolooloan. Sahat sahat ni solu, sahat ma tu tongtongna. Hupasahat hami ulos saput on. Sai sahat ma hita saluhutna tu panggabean, tu parhorasan. On i ma hata sian hami hulahulamuna, sibotboti ma hami amangboru. Pamangalean tingki na denggan di hita saluhutna, i ma di pargok mata ni ari on. Mauliate hupasahat hami tu hamu hulahulanami Panjaitan dohot Siagian. Di naung ro hamu tutu pasahathon ulos saput tu amanami na tuatua on. Sai anggiat ma tutu manaputi na uli, manaputi na denggan on tu sude pomparan ni amanami on tu joloan ni ari on. Songon i ma nang tu hamu saluhutna tulangnami dohot nantulangnami. Na sai las rohanami di haroromuna. Anggiat ma mamasu ma Tuhanta di sude pomparan ni amanami on. Sada pe songon i na tuatua, ia bulung batu ni ruma, bulung batu ni sogo. Nunga martua gabe amanami on, sai gumabei ma saluhutna pomparan na naposo. Asa sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat dipasahat hamuna ulos saput tu amanami on, sahat ma hita olo tu panggabean tu parhorasan. Sahat hami ma, mauliate ma di hamu hulahulanami. Boti ma. Horas. Jadi di hamu angka inanta, buat hamu ma tikar i tu jolo jabu on asa ro hundulan ni hulahulanta. Hamu sude pangidoan nami. Nuaeng pe, naeng hamu ma gondang hasahatan nami. Las paduma hamu ma dohot sitiotio i.